Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov nyiam plob hav zoov yom, kuv los tham me ntsis txog cov phom cua no yom. Rab thib ib no nws yog MC yom, MC no ces nws tus kav yog kav thib khej hoob koos 12 kiaus, ntev yog, qhov ntev yog 50 xees yom. Lub thaam yog thaam alu, lub vaus yog vaus pab noj, lub koob yog koob Discovery, khab naj yog 3 lov 12 khum rau 42 yom. Tus nqe rab MC no ces nws yog 6 lab thiab 8 xees yom, tau khub xub. Rab thib ob yog K2 yom, kav ntev yog 50 xees, kav thib khej hoob koos thiab 12 kiaus, rau lub vaus pab noj, thaam yog thaam alu, koob yog koob Discovery, khab naj yog 3 lov 12 khum rau 42 yam. Tus nqe rab K2 no nws yog 7 lab 5 xees yom, tau khub xub. Rab thib peb nws yog Tactical yom, Tactical no ces nws lub vaus yog vaus pab nai, thaam yog thaam alu, koob yog koob Discovery, khab naj yog 3 lov 12 khum rau 42 yam nkaus thiab. Tus kav yog kav thib khej hoob koos, ntev yog 50 xees, 12 kiaus ib yam thiab yom. Leej twg ho nyiam los tiv toj tau kuv.